Sangrong salo Dhalai hangkor beraimungo thangkha TTAADC ni samung chariphang adong okra Purna Chandra Jamatia. CEM wngmani yagulo abono puila Dhalai hangkor beraimungo thangkha mwchang Purna Chandra Jamatia. A salo Ambasa Sikaribari ni Dhalai Zone tangnok nogo thangwi zonal ni kuchuk ojamarok bai kaisa kokcha panda khlaikha ADC ni samung chariphang adong okra Purna Chandra Jamatia. ADC amchaio bahai khe khlaijagwi tong TTAADC haphangni dal bidal lukuham samung bwtang. Abono kaichomwi nainani bagwi sangrong salo Dhalai hangkhor beraimungo thangkha TTAADC ni samung chariphang adong okra Purna Chandra Jamatia. CEM wngmani yagulo abono puila Dhalai hangkhor beraimungo thangkha mwchang Purna Chandra Jamatia. A salo Ambasa Sikaribari ni Dhalai Zone tangnok nogo thangwi zonal ni kuchuk ojamarok bai kaisa kokchap panda khlaikha ADC ni samung chariphang adong okra Purna Chandra Jamatia. Ganganagar and Gandasara sub-zone under je tongnai chwng borokno invite khaikha. Space ni issue ni bagwi chwng next time chwng invite khainai o Dhalai zone ni under tongnai tei bo aroni village secretary, aroni sub-GD rokno chwng invite khainai. Main wngkha khe tabuk chini je village level o je issue samung tanglai maya wng tongkha, chwngbo chini je 1985 166 chini aro je rules tongmani, abono follow khaino chwng notice rijak, monitoring committee khai chini village level o function wngmani bagwi, kaham khe samung khlai manmani bagwi. But a jaga tabuk kisa dispute wng tongkha, chwng je notice rwmani, a notice no state government bo kaisa abo illegal notice rwkha. Ang kwchangma je chini innocent para je tongnai borok rok, borok no tabuk somoi samung tongkha. Samung tanglaimani kaham khe borok samung manya wng tongkha, beneficiary selection khai thangkha. Panchayat secretary bo haino hai bo omo haino problem face khai tongkha. ADC haphang phaimani yagulo no chwng Dhalai tei North District ni je Tiprasa amchaino chwng nojor rwani bagwi sakha tongo. Chini JDO tei sub JDO rokno bo chwng dagwi tongo. Chini sakani officer CEO hoite nini deputy CEO borokni bwkhak tei chwng instruction bo rwui tongo, jate nangmani proposal tei estimate, proposal khai, estimate khai proposal rwnani bagwi chwng joto VC ni thani nadi hwnwi chwng dagijak. Hingkhe oro jagao chwng chini priority hisabe chwng o amchai rokni no fisheries ni department ni hoite bo chwng alada khe teibo phan alka rwjak tongo, Dumbur Nagar, oroni tei jebabe duson wngwi tongkha, omono clean khainani bagwi bo kaisa chini prokolpo khlaijak tongo. Central ni Pradhan Mantri ni kaisa scheme tongo, o scheme ni madhyame chwng bono clean khairwnai bwskango. Hingkhe chini ADC own decision bai no bwskango chwng aroni aronai takhuk bukhuk songno je register khaijak, prai 2700 tongo. Borokni development ni bagwi bo chwng uansugwi tongo, norokno jal rok bebosta khainani bagwi. Teibo o amchaini bagwi school porinai rokni bagwi special khe nini tamo chini resident school kisa kwbang kuk khainani bagwi. Emni chwng overall ADC o chwng Bengali medium convert khaiwi English medium khainani nai tongo. Abo Dhalai tei North o hwnkhe chwng teibo kisa kwbang kuk prefer rwnani bagwi chini ADC haphangni simi chwng uansugwi tongo. Kokchap pandao manjakha Dhalai Zonal ni JDO Bidalongno khobwi Zonal ni kuchuk ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang.